Mga syokoy. Guys, yan. Ay kami na orong nagninilakat. Kunwari lang yan guys, pero tumatai yan sila. Iba't ihi. Yan. Kunwari lang yan eh. Lalo yung isa sa taso o sa ilalim. Si Rino. Si Rino kasama Syokoy. Gwapo na Chokoy. Talaga naman. Ikaw lang kasi talaga naman. Okay. Araw-araw pa rin yan. Kulay-kulay na yan. O yung live mo doon. Ano yan? Ano? Kanay mo? Ilaw yan. Araw yan. Kanay ka. Ilaw yan. Yun. Di ba yun oh? Ilaw. Ayun pailaw yan. Ano? Ayos ka lang dyan? Santil mo.